Kultura je kada se lijepo ponašaš, kada lijepo pričaš, kada lijepo jediš, kada se ne glupiraš, kada lijepo se igraš, a ne da skačeš. To znači da se lijepo ponašamo, da tijelimo svoju ušinu, da pomašimo kad tu padni. Kultura je kad si dobar, kad si pristojan, kad si uredan, čist i mirisan. Kultura je ono kad je neko kulturan. Taj čovjek kad je kulturan, on je znači dobar. Kultura je da se ne smije svađat, a da se mora fino ponasat. Kultura je kad smo kulturni, kad smo dobri, kad slušamo rote i kad ne lažimo.